sesingenile eminyakeni lomusha. Hambani ngalawa mapha. Bekuhle umnyaka lophelile usaqala. Sonke sinemaphupho lahlukahlukene kodwa sithi sihambe endleleni. Lamanye afezekile, lamanye kanjalo futhi akafezeki. Vele ke emhlabeni awuhlala ukuthola konke lokufisile. Lokungenani, asiphinde sibuyele futhi siyophusha. Siphinde siphanze futhi. Ungayengeke ukuthi eminyakeni lophelile ngizamile ngehluleka. Liqiniso lithi wena usiso sehluleke. Lokubaya ukuthi wehluleke ukuthi awukazami ngalokuphelele. Impendulo takho takuthole kube ngisozame ngalokuphelele. Sifiso sami ngale nkondlo ukunitshela ukuthi umnyaka ngeminyaka kusho ukuthi sicala kabusha. Lokwehlule eminyakeni lophelile ungakuyekeli ungakakutholi lokufunako. Chubeka uzame uze uphumelele. Mavela Mndvoti abaphile ba. Mina bengingakusho ukuthi ngcono kwehluleka uzamile kunekwehluleka ungakazami. Futhi nawehluleka ungacabangi ihlukanisa inyama nemphefumulo noma nasidala sehluleka kodwa akake size sikucabange ihlukanisa inyama nemphefumulo. Noma sinelethemba ukuthi indvodethu yethu kusasa kitawuhlangana. Nami sengihlanganisa lenkondlo ngasho ukuthi angacedi ukubhala kodwa ngizathi akuthubeka futhi ngibhala. Bandiswa.